Ekneseñ bezdirdimi? Ayrette qaldıracaq bir şey isteysiñmi? Mühtisaslılar kökke köteriñiz dep nasiat bereler. Deltaplan yaratqan müendisler ise nasıl duyğular peyda olular aqqında ikâye eterler. Ukrain yaratıcılıqlarınıñ fikirlerine köre, aleminde olar eñ güzeller. Yerden qopmaq da avelemek. Deltaplan böyle imkân bere. Uçucı ava yılanına beñzegen motorsız tertibatını eline alıp, er üstünden köterile. Deltaplannen uçması, quş uçması kibi, başqa türlü qıyaslap olamam. Men paroplannen, yengil uçaqlarnene uçmağa ıntıldım, amma deltaplan bu. Sıq-sıq yahşı müitler ola bileler, bulutlar içinde, qararınen bu 2000 metr, leleknen bir aqımda uçasıñ, daa köterilseñ tepege, soñ ise çaprazlaşasız. 2001 senesi çıqqan Quşlar adlı vesiqalı film operatornıñ acayip işini köstere. Filmniñ çoqusını motodeltoplan çıqarıldı. Çünki tek böyle alet baş qaramanları uçqan yükselikte ve tezliknen uça bile. Avelegen üç köşeli delta şekilinde tertibatını yasamaq içün üç tane duralumin bora kerek olur. Esas negizine mütehassıslar qoşma qısımını ve troslarnı pekiteler. Olar qanatnı kerek olğan derecede qaviyleştireler. Episini sıq sintetik toqumanen çırmalaylar. Zemaneviy sport deltaplarnıñ aerodinamik usulları biñ metrlik yüksekliginden köterilüvine ve 700 biñ kilometr uçmasına imkân bere. Alemiy rekord böyledir. Polöt, eto kak meditatsiya. Uçuvu meditatsiyağa oşay. Uçqanda raatlansıñ, bir şey seni qozğamay. Bir buçuq, 2000 metr yüksekliginde uçqanda dünya diger taraftan körüne. Şahsiy uçaq aqqında uçucılarnıñ birinde Frensis Rogalo amelge keçirdi. O, NASA sımarışı boyunca tedqiqatlar ötkerildi ve 1948-nci senesi üç köşeli mayışıqqan qanatına patentni aldı. Bu tertibat deltaplanerizm devrini açtı. 1974-nci senesi Umumcian ava sport federatsiya qol tutuvınen deltaplanen uçuvıları yarışlarınıñ yañı çeşitinen oldı. Sportnıñ bu çeşiti boyunca birinci kere keçken dünya çempionatı ötkerilgeninden berli çoq şey deñişti. Ukrainada işlep çıqarğan aletlerde uçucılar Martin Genri ve Miya Şoker eki kere dünya rekordını qazandılar. 2014-nci senesi mayıs ayında, adet üzre olğanı kibi, yañı ukrain deltaplanında dünya çempionı Oleg Bondarçuk ğalebe qazandı. Amerika Qoşma Ştatta Açıq kubok yarışında İtaliya, Avstraliya, Brazil ve Kanadadaki eñ küçlü uçucılar iştirak ettiler. Oleg Bondarçuk ise ğalip çıqtı. Bizim tertibatlar Cenüp-Şarqiy Asiyada yahşı qullanıla. Avropa ticaretinde de daima bulunamız. Aletlerniñ bazıları Amerikada çoq satın alalar. I nekotorıye vidı produktov horoşo pokupayutsa v Amerike. Bizim tehnika Avstraliya ve Yañı Zelandiya memleketlerinde deyerlik bütün qıtalarda uça bile. Zelandiya, nu gde praktiçeski na vseh kontinentah. Yengil aviatsiya bölügini teşkil etüv ğayesi Antonov adına zavodında peyda oldı. Lâkin nümünelerni daima deñiştirmege kerek olğanını içün on beş yıl evelsi müessise ayırıldı. Tak kak vse naşi spetsialistı letayuşçie, kak pravilo, mı ponimali, çto mı delayem. Poetomu, kogda çelovek derjit u sebâ v golove ves tsikl, Mütehassıslarımız uçucılar olğanı içün yaratqan aletlerniñ inceliklerini pek yahşı añlaymız. Sizgilerden başlap, uçaq aletler yarışlarında iştirak etüvine qadar bütün inceliklerni aqılında tutsañ, böyle işte areketniñ faydalı koeffitsiyenti de yüksek derecede olur. İnşa aqqında söz yürütecek olsaq, eñ güzel inşası dep añlamı yoq. Evrim daima mükemmelleştire. Net takogo ponyatiya, kak konstruktsiya, kotoraya tam luçşaya. Vse vremya idet evolütsiya. Praktiçeski každıy god, osobenno to, çto kasayetsya sportivnıh deltaplanov. Hususan sport deltaplanlar ve sport paroplanlar inşaları. Evelde alem ticaretinde iştirak ete edik, oña bağlı raqipliğimiz de yüksek derecede edi. Soñra ise malımıznı tek fiyatnı içün degil de, keyfiyeti ve uçmaq içün yaratqan tasvirlenmesi içün de sayılmağa başladılar. Kaçestvo ispolneniya, za lötnıye harakteristiki. Ukrain şirketi çoq meraqlı şeylerni yasay, motodeltaplan, yelgin uçaqlar içün kit taqımı asılğan sistemaları, kayt ve spidglayder dege alemlerdir. Pek yengil planerni yasamağa közde tutamız. Olar endi uçalar, amma mükemmel derecede daa işlep çıqarmadıq. Mında er şey büyük aviatsiyada olğanı kibi, baştan bir leyha etmek kerek. O, emin talaplarına baqqanda qaviy ve qattı olmaq kerek. Malümatlarnıñ nisbeti yüksek derecede semereli olmaq lâzim. Büyük uçaqlarda olğanı kibi, deltaplan qurucılığında alümin ve onıñ maden qaynağından baqırnen magniy qullanıla. Если раньше у нас были как бы более специфические там Evelde bizde üzgün boltlar bar ediler, şimdi ise ucuz olsun dep, satın alınğan mahsulatlarına keçemiz. Keyfiyetniñ derecesini eksiltmeyip, mahsulatımıznıñ ucuzlaşqanını talap etemiz. Добиваемся удешевления produktsiya naşey. İstisal yüksek ihtisasını talap etken qısımlarını yarata. Pekitme qısımlarına büyük emiyet berile. Olar telükesiz ve işançlı olmaq kerekler. Есть распорщики, которые мы ставим на тросики. Soquqlar bar. Olarnı biz demir çubuqlarında yerleştiremiz. Bu parça pek üzgündir. O, qaviyleşken alüminden tökme soquqtır. Deltaplanınıñ negizini mıtlaqa teşkereler. Yanaşadaki kirişler pekitilmegenler, çünki mayışmaq kerekler. Eger olarnı pek çabik etsek, tertibat tez uçıp olamaz. Pek qattı etsek ise, idaresi qıyın olacaq. Truba-kaçalka privoda ruley vısоты na samolёte. Mına bu boru uçaqta yükseklik dümeniñ privod tepretmesidir. O, boru tutlanmağan demirden yapıla ve qaviy ola. Aviatsiyamızda er şey yüksek keyfiyetli olmaq kerek, çünki insanlarnıñ ömrü bizim qolumızdadır. Argon kemerli qaynağında oksigen yoq ola. Qaynağın tıqış keyfiyetli, qaviy ve dülber çıqa. Чем отличается аргонодуговая сварка от простой сварки? Она не дает никакого шлака, раз. Argon kemerli qaynağı adettekinden farqı nasıl? Birinciden, o şlak bermey. O yüksek keyfiyetini bere, çünki qaynaqçı etken qaynağın tıqışını köre. Kemerli qaynağı adiy elektronende qaynatılsa, tıqışı tek şlaktan temizlegen soñ körüne. Kemer temiz argonda yana ve qaynaqçı qaynağı seriyanda tıqışını körmege imkân peyda ola. Прямо в процессе сварки. Deltaplan kökke köterilgence bütün bağlarnı teşkereler ve sınavları ötkereler. Alet işletüvniñ kerçek şaraitlerde teşkerile. O yengilliknen köterilmege, isırıqları avelmesi ve qolay qonmağa kerek. İnşa istismar yükünden dört kereden ziyade, esaplav yükünden altı kereden ziyade ağırlığına dayanmaq kerek. Misal içün, üçünci deltaplannen 140 kilolıq çekisi bar. Uçmaq içün tariflemesi tış üstüniñ keyfiyetine büyük emiyet bermek lâzim. Eger o yaramay tartılğan, yengil uçuvı olmaz. Eki uç uçuvları adet üzre sazlaylar. Kimerde birinci kereden er şey yahşı ola, uça. Bazıda büyük meyiller olalar. O vaqıtta tıqışnı ve tış üstüni deñiştiremiz. Olacaq tış üstü içün baştan bir piçmesini eteler. Ölçülerni esaplamaq öyle kerek ki, uçqanda qanatlar şekilini coymamaq lâzimdir. Deltaplanda o mayışqan olmaq kerek. Onıñ içün tış üstüne kerekli şekilini bergen qısımlar qoşalar. Amma bu boyuncile hususiyeti bar eki. Yaratıcılarnıñ fikrine köre, tamam o hususiyet ukrain deltaplanıñ uçağını telükesiz ete. Мы должны делать технику, которая Biz летает telükesiz безопасно. uçacaq aletlerni yasamağa kerekmiz. Maiyetine baqacaq olsaq, biz bu saada mot alemine söz keçiremiz. Çünki bu inşanı birinci olaraq işlettik ve tatbiq ettik. Bu kiçik quyruqlı sport deltaplandır. Deltaplan, idare etilgen alettir. Aletni yuvarlatqan ya da bir yerge tığırlatqan nizamları ola bile. Quyruçığı ise onı istiqrarlı ete. Başta uçucılar mırılday ediler, bu aerodinamik qarşılıqnı berer, bu ise inşanı mürekkepleşir. Şimdi ise böyle sualler peyda olmay. Сейчас уже таких вопросов просто нет. Deltaplanıñ inşası 6 metrlik qap içine qatlana. Onı yengil maşinanıñ dam üstüne bile yerleştirmege mümkün. На новый вид э, продукции, которую мы сейчас продвигаем. То есть люди еще не совсем как бы созрели. Şimdi biz yañı alet eleştirirmiz. İnsanlar onıñ aqqında daa az şey bileler, satın almağa azır degiller. Amma biz esapladıq ve ticaretni bir şekilde ketirdik. Onıñ içün eminmiz ki, tez vaqıtta o satılıp başlanır. Bu bir yerlik yengil motodeltaplan. Aletniñ çekisi 115 kiloğa yaqın. Çoq memleketlerde böyle sıñırlama bar. Qayd etmek kerek ki, eger aletniñ çekisi 115 kilodan ziyade olmasa, oña litsenziya, MASAD, qayd etüvi lâzim degil. Böyle ava mopedni ticaretke çıqaramız. O muvafaqiyetni endi qazandı. Olar esasen bir de bir sebepleri içün deltaplanen uçmağa imkânları olmağanlar. Bu alet qolaylı, çünki motodeltaplan oñaytlıdır. Ради двух-трех полетов в году они тоже на этот воздушный мопед с удовольствием садятся. Yılda müessise 80 dane sport deltaplan çıqara, 60 dane aveskârlılar içün, 50 dane oqutuv ve 120 dane motorlı qanatlar. Çoqusı çet elge satıla. У нас есть подразделение фирмы, которая занимается парапланами. Bizde paroplanen oğraşqan şirketniñ bölügi bar. Aerodinamikağa has olğan malzemelernen oğraşuvından yahşı tecribesi alğanı içün, olar bir müitte qaynatlarnıñ işletüvine keçtiler. Olar böyle tartılacaq balaban yılanlar kibi, tahtalarda, qalqanlarda taymağa imkân bereler. Kerçekten de şimdi bu ticaretniñ bir qısımı olaraq özümizniñ tartılacaq yılanlarnı dünyanıñ çoq memleketlerine muvafaqiyetnen ihrac etemiz. Şimdi o, emiyetli destektir. Deltaplan işlep çıqaruvında alümin ve bolat maden qaynağınen beraberlikte ugleplastik qullanıla. Deltaplanıñ umumiy çekimi 36 kilodan eksik olmaması kerek. Keçenlerde İsveçre Deler muqavelesi boyunca deltaplanıñ bütünley ugleplastikten yasacılağını qararğa keldik. Karbonlı alet sportçılar begendiler. Это самое лучшее, что у нас есть, карбоновый комбат. У него Bizde olğan aletlerden bu eñ iyi alettir. Onda ellips şekilinde boru, ondan ğayrı o da konuslı. O mayışqan qanatlı planer kibi. Sılanmada siz pek boydurmaysıñız. Bu çizginen şirketimiz ğururlana bile. Ukrain ve İsveçre mütehassıslar fikrine köre, böyle deltaplanıñ emiyetli üstünligi bar. O üç buçuq kiloğa alümin deltaplanından yengilce. Bu hususiyet köterilmek içün çapması ve soñ qonması içün pek emiyetli. Çünki öz aletini sportçılar omuzlarında taşaylar. Deltaplanıñ tasvirlenmesi o qadar cezibeli ki, yaratıcılıqnıñ fikrine köre, yañı alet tez vaqıtta dünyanı qaplap В alır. каждой стране авиационная администрация прописывает свой свод правил. Er bir memlekette aviatsion memuriyeti böyle tehnika satıluvı ve istismar etüvi içün öz qararlarını tasdıqlay. Eger qattı qanunlar olğan memleketlerde litsenziya ve diger kerekli vesiqalar almağa fırsat olsa, yengil qanunlar ile memleketlerde satuvlarda sade keçeler. Er kes bu qararlarına işana. Delilni esapqa alıp, tehnikamızğa Almaniyada ve İngilterede kerekli vesiqalarnı alamız. Все доверяют вот этим нормам. Учитывая вот этот фактор, мы нашу технику стараемся сертифицировать в Германии и в Англии. То есть у них там достаточно жесткие требования. Там, Olarnıñ talapları pek qattı. Vesiqalardan ğayrı, daa bazı tehnik işlerini keçirmek kerek ola. Onda bizim merağımız da bar, çünki bütün sınavlar ötkerilgen soñ, biz de aerodinamikte qaviyliginde emin olamız. И тогда с этими документами, по сути, рынок открывается во всем мире. Fiat uçağı nasıl avelegenini kördiñizmi? Deltaplanlar da tamam böyle, lâkin büyük miqyasda. 100 metrlik yüksekliginden isterek, uçucı yelsiz avada bir buçuq kilometrlik uça bile. Eger ava aqımı esapqa alınsa, 6 saattan ziyade uçuşta olmağa mümkün. İnşanıñ tış körünişi sade olsa da, ukrain aleti 4000 metr qadar yüksekligine köstermege ve saatte 120 kilometrlik suratında areket etmege imkân bere. Sportçılarnıñ aytqanına köre, böyle ava aleti kökni özüne boysunacaq cesuretlerine kelişe.